Dillai Joseph Terang Memorial Hall along East Karbi Anglong Karbi Farmer Association KFA atum pen ingdeng 13 song amahang kethek arni katalon pon. East Karbi Anglong Karbi Farmer Association atum pen ingdeng 13 song amahang kethek arni alir alon pen katalon pon along Thanks a Farmer for What You Eat Today pu aputhak athepi enponsi arotin pen kevang sai kachoti arat atum pen chopha-li sarpo atum along pen sai kachoti aputhak alamthe chethan chimum pon. Mei chingche aphrang East Karbi Anglong Karbi Farmer Association amaiphu Mohon Bey lapen Dillai KFA Head Branch amaiphu Konmoni Teron atum pen adap aporsong alama pangjar ponlo. Bangso amei along ali sarpo aman apeng pen KFA abarim amaiphu akhai Avinash Ronghang chetongdunsi agriculture mate sai katiki pen chenglok hem kapangreng-i amarat api penta kachingthur avarsai do pusi ahin ahin pen kevang a-branch atum aphan bidi sore chethan pon. Bangso amei along ali aman apeng pen Dillai KSA Head Branch amaiphu Waisong Terang, kongchunbang Brojen Hanse lapen Hondor Sing Bey SGB Dillai lapen thu Sar Kensing Bey rat sai klembang lapen Lumbajong Youth Team amaiphu Elvin Timung lapen Dillai Youth Club kongchunbang Sar Kensing Timung atum ali aman apeng pen chetongdunsi alir alon pen ardi pidun. Dillai pen Kangbura Tokbi, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Sade choro pilo, lasi pini kethan nangji alam lo, pini athepi ke lasonsi lo. Athepi ke lalo. Thanks a Farmer for What We Eat Today. Lasi laso athepi alam si pini than chotpo, lapen lam than chelo. Pini India adet arlo angkang pini lang, utum ta Karbi Anglong pen Central India le.